Nee, das ist doch was er Stones.
Verontschuldigd voor de hoe is dat, te laat, delay? Oponthoud. We hebben een onvoorziene tegenslag gehad. Excusez pour le retard, on a eu un problème imprévu. Excuse for the delay, we had an unforeseen problem. Thank you. In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, chiamiamo l'intuito, notare dei Identificate con tutta me, amen. predicami a Dio, dice ne cosa, mio vicente non sancta, bomba di quellosa, eroe me. Ja, tu este isforță tu de mea, care mi reprezinte cu artiste sentiedo, non fuggime nelle fus. Imite lucem tua mil veritatem, tua missa me diluxion, tua luxion montem sanctum tuum, il tabernacula tua. Et truibot altare Dei, identificate con tutta A me, fide amen. voti vinciter a Deus, Deus meus, quanta non mi riquargo turbas me. Speriam Deo conemato confidibor idis altare, votus mei, Deus meus. Gloria Patris, Filio e Spiritu Sancto, Sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum, in tu amen. vibrate Dei, Ad identificate con tutta me, Pater amen. nostrum in nomine Domini, Fecilam et eram. a fide de Deus, Tante Beate Maria, Sempre Virgine Beate Michael, Cangelo Beate, Lonquissa, Sancta Vostos, Beate Paulum, Sanctum, Vesat, Piccavi, Nimis, Coetas, Fenebel, Toperio. Mea culpa, maxima culpa. Io pregor Beata Mariam, Sempre Virgine Beate Michael, Mercandum, Beate Baptistum, Sancta Vostos, Beate Paulum, Omnes, Sancta Vos, Fratres, Rarpe, me Dominum Deum nostrum. Creator tuum potens Deus de missis peccatis tuis, perducat ad vitam aeterna. Amen. Confitior Deo omnipotenti, Beate Mariae, Semper Virgini, Beate Michaeli, Arcangelo, Beate Ioanne Baptiste, Sanctis Apostolis Spiritu et Paulo, omnibus sanctis et indicater, Deo peccari minis creatio rebet opere, mea culpa, mea maxima culpa. Dio precor Beata Mariam, Semper Virginem, Beate Michaelum Arcangelum, Beate Ioanne Baptistam, Sanctus Apostolos Petrem et Paulum, omnes sanctos et indicater, ora pro mea Deum nostrum. Designato veti votare Deus, Deus, spiriatis, vestis, pedica vos, vitam aeternam. Amen. In genis samas, una revisione peccatorum nostrum, privat nobis, omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus tu conversus redicabis nos. Et plebs tua et abiturem te, Ascende nobis Domini misericordiam tuam. et salutare et nobis, Domine exaudi orationem meam. et clamor meus a te veniat, Dominus faviscum. et cum spiritu tuo. Oremus. Gaudiamus omnes in Domino, diem festum celebrantes super honore Beate Maria Virginis, de cujus lumitate gaudent tangit gloriam Filium Dei. Eructatit cor meum verbum bonum dico ego per mea Regi, gloria Patri et Filio et Spiritus Sanctus, sicut erat in principio nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gaudiamus omnes in Domino, diem festum celebrantes super honore Beate Maria Virginis, de cujus solemnitate gaudent angeli et claudant Filium Dei. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus vole voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus ex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii Ingenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei Filius Patris, Scriptoris peccata mundi miserere nobis, Scriptoris peccata mundi succedere peccatione nostrum, qui sedes ad extra Patris, miserere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. et cum spiritu tuo. Oremus. Deus cuius unigenitus per vitam mortem et resurrectionem suam nobis salutis aeternae premia comparavit, concede quesumus ut hec mysteria sacratissimo Beate Maria Virginis Rosario tricolentes, et imiteum quod continent et quod promittunt assecramur per eundem labnos Christus Filium tuum, qui te conviviam genitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus.
exemplum passet tenebra casa intende per beatum Marcum summum pontificem perpetua protectione custodii, quem totius ecclesiae preceptitia se pastorem per omnes nostris conspirium tuum te conviva, genitatis Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Dominus possidit menicio viarum suarum antequam quidquam facit a principio ab eterno ordinata sumet in antiquis antequam terra firet, nondum eram Davissi et evo iam concepta eram, nunc ergo filii audite me, beate qui custodiunt vias meas, audite disciplinam et estote sapientes, et nudite avicere eam, beatus homo qui audit me, et qui visatus flores meas quotidie, et observat posses hostii mei, qui me invenit vitam, et aureat sanctum ad Domino. Deo gratias. Propter veritatem et mansuetudem et justitia et lucetem et vita et extra tua, audi filia et vide et inclina aurem tuam, quia concupivit rex speciem tuam. Alleluia, alleluia. Solemnitas gloriosae Virginis Maria ex semine Abrae, orte de tribu Iuda, clara est extirpe David. Alleluia. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam, Gloria tibi Domini. in no tempore missus est Angelus Gabriel Deo et civitatem Galilei cui nomen Nazareth, ad vigilem desponsatam viro cui nomen erat Joseph, et domo David, et nomen Virginis Maria. Et ingressus Angelus ad Deam dixit, Ave gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, quecum audisset et turbata ex in sermone eius, et cogitabat qualis esse tissa salutatio. Et ait Angelus ei, ne timias Maria, invenisti in gratiam ab Deum, et si concipias in utero et parias filium, et vocabis nomen eius Iesum. Et icerit Magnus et Filius Altissime vocabitur. Et habet ille Dominus sed Deus sedem David partis eius, et enabet in domo Jacob in aeternum, et enie eius non erit finis. Dixetate Maria ad Angelum, quomodo fiet istut quonem viro non conosco, et respondens Angelus dixit ei, Spiritus Sanctus superveniet in te, et vitus Altissima vombravi tibi. Idioque et quod nascetur ex sanctum vocabitur Filius ei, et Elisabeth cognata tua, et ipsa concepit filium in senectuta sua, et hic mensis sectus stili vocatur sterilis, quia non erit impossibile apud Deum omne verbum. Dixitate Maria, ecce ancilla Domini fiat mihi secundum verbum tuum. Laus tibi Christe. Credo in un Deum, Pater omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesu Christum, Filium Dei unigenitum, et ex parte natum Antonia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine Deum, verum de Deo vero, et genitum non factum consubstantialem Patri, perquem omnia facta sunt, qui propter nostram minet et propter nostram salutem descendit et celis, et incarnatus est Sanctus Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus sepultus est, et resurrexit et die secundum Scripturas, et ascendit in caelum sede exteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos cuius regnum et finis, et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre Filio semel adoratur et glorificatur, qui locus et prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, confiteor in baptismam remissione peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. In me gratia omnis via et veritatis, in me omnis spes vita et virtutis, ego quasi rosa plantata super vivos aquarum fructificavi.
Relate frasi ne facem să cuștim, Ea Domnului să perfecim numanibus Tuis, aplaudăm gloria nominum Sui, atât militatem popque nostram totius previesi Sue Sancte. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sessum corda. Habemus ad Dominum. Gratiamus Domino Deo nostrum. Dignum et justum est. Vedi metus est secum et salutare nostri sempre gratia Dei Domine Sancte Patri Nipotente et Benedictus. Et in festivitate Beate Maria semper Virginis Corradare Benedictus predicare. Quet unigenitum tuum Sancti Spiritus mutatione concepit. Et de virginitate gloria permanente. Lumen aeternum mundo effudet, Iesum Christum Domum nostrum. Perque majestatem tuam laudanta Angelia lora dominatione, setemo potestates, cili ciumque virtutus ac beata Seraphim, socie exultatione concelebrans, cum quibus et nostras voces admittium ad de peccamus subis confessione dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Venus in cieli et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui fiet in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
Nobis peccatoribus, Omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus precepte salataribus monite, divina institutione efflamat Deo dicere. Pater noster qui in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, et fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et nos inducas in tentationem, Sed libera nos a malo. per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper nobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus equitoris peccata mundi, miserere nobis. Agnus equitoris peccata mundi, miserere nobis. Agnus equitoris peccata mundi, da nobis pacem.
Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Confiteor Dei Onnipotenti, Beate Mariae Semper Virgini, Beato Michaeli Arcangelo, Beato Ioanne Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, Omnibus Sanctis et tibi Pater, via peccare nimis conderatio revolet opere, mea culpa, mea maxima culpa, et Dio precor Beata Mariam Semper Virginem, Beato Michaelem Arcangelum, Beato Ioannem Baptistam, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te Pater, orare pro mea Domum Deum nostrum. Miserere Dei Deus, et missis peccatis vestis purgat volat vitam aeternam. Amen. In urgentia nostra Signore, vis mane peccatore, veterum tigot vabis omnipotens et misericordiae minus. Amen. Ecce Dei, executor et peccata mundi, Domine nostrum dignus et interesse tectum meum, sed tantum dic verbo et sanapte nome mea. Domine nostrum dignus et interesse tectum meum, sed tantum dic verbo et sanapte nome mea. Domine nostrum dignus et interesse tectum meum, sed tantum dic verbo et sanapte nome mea.
Ovete flores quasi linum, et dade odorem et fonete in gratiam, colorate canticum et benedicite Dominum in nome Patris suis. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. oremus. Sanctissime Gentes Historicus Rosarium, quod celebramus quesumus Domine Principus Deubemur, ut et mysteriorum querorimus vitus specipiatur, et sacramentorum quae sumsimus obteniatur effectus, vivisant reanus cum Dei Patri, Patri Spiritus Sancti Deus, pro omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Perfectiones sanctum notitam governa quesumus Domine tuam peccatis ecclesiam, ut potente moderatione directa et incrementa libertatis recipiat in religionis integritate persistat, per Dominus Principis Filium Tuum, fide confida, genitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. Initius Sancti Evangelii secundum Ioannem, Gloria tibi, Domine. in principio ad verbum, et verbum ad Deum, et Deus ad verbum, hoc et principio ad Deum, omnia per facta sunt, et in ipso facta est, nihil factum est. In ipso vita, et ad vita, et lux hominum, et lux in tenebris multa, et tenebris comprehendium. Ubi hominis es ad Deo, cum in et Johannes gebenin testimonum, et testimonum per ibe, et illumin formas credere per illum. Non erat lux et testimonum per ibe, et illumine. Erat lux vela, que illumatone homine ventum in mundo et fondo persum factus et segunus in conioris. In propria venite et non cepilum, portatum cepilum Deum, et Dei Deus colasate filo Dei Filii. Is ficam Dominus con sanguinibus, necum sate canis, necum sate viri, sed ex Deo nati sunt. Il verbum caro factum est habitati nobis et vidimus a meum cum quasi gete, patetum gratias veritatis. Deo gratias. Ave Maria, Sophia Dominus Tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita et pes nostra, salve. A te clamamus, exudes Filii A te Dei, suspiramus, et ventre fendera cacemarum vale. ea ergo advocata nostra, idos tuos misericordes oculosa nos converte. Et Iesum et fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens opiatus et figo Ora Maria, pro nobis sancta Dei Genetrix. ad dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, et vos nostrum et Filius propam et reclamante nobis respice, et intercedente glorios Macrista Virgine Dei Genitrix Maria, cum beato Iosef Ius Pontius, beata Portus sui Spiritu et Patrinus Sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertate gratatione Sancti Evangeli Ecclesiae Prece Fundimus, misericors et exaudi benedictus in Dominum nostrum. Amen. Sancti Michael defendum preo contra Christum et sidia diables veridium et petile Deus, sujet peccamus, prepensit nescis lestis, Satanas Spiritus mens cupetione manimante verante mundo divina virtude in inferum detrude. Amen. Coriges catissimum, Miserere nobis. coriges catissimum, Miserere nobis. coriges catissimum. Miserere nobis.